ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai, nu wa ji nban Wunpawng myu sha ni yawng hpe ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai chyeju ni hkam la lu myit ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni August shata praw 1 ya, laban bat 67 re, Jinghpaw shata, Sangan ta, rum 37 rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hpe na la lu nna, de a hpang, buga ndau lamang hte, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng kaw nna, Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na ga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, ndai bat gaw Pram ladaw hta laban 18 ngu na rai nga ai. Ndai 18 ngu na laban shani hta, Karai Kasang a Kasha Yesu Hkristu hta hpring tsup dan dawng wa ai shadawn shadang n nga ai tsawra myit hpe anhte hpe kalang bai shadum ya nga ai. Dai ni anhte galaw nga ai ndai tsawra myit kaba gaw, anhte a prat tup na matu madung rai nga ai zawn, Hkristu hta dan dawng wa ai wenyi malu masha chyoi pra hkum hte anhte a prat hpe maren mara madi shadaw ya nga ai. Dai ni na chyum mungga daw langai hta, Karai Kasang gaw anhte yawng hpe laksan mungkan ting hpe saw shaga ai lam hpe maden jat wa nna, yawng mayawng hpe manu jahpu n jaw ai sha jaw sha jaw ya nga ai. Shi a kumhpa ni rai nga ai, shi a tsawra myit lanu lahku ai lam ni gaw, anhte n sa sa ai nbung zawn lawt lu ai hte shadawn sharam n nga ai. Ahkyak dik gaw, anhte a madung ra kadawn ai lam ni hpe Hkristu chye ya nga ai. Dai ni Karai Kasang anhte hpe saw shaga ai hte maren, anhte kaw na ra sharawng ai lam langai sha nga ai. Sa wa u, ngai tsun ai hpe madat u, myit maju jung u, ngai hpang de sa wa u, na a wenyi hkrung nga na ra ai, ngu ai lam rai nga ai. Ndai gaw gade daram asan sha re ai masa rai nga a hka? Shi ra sharawng ai gaw, sa wa u, madat u, myit maju jung u, ngu ai sha rai nga ai. Ndai gaw mungkan ting hpe saw shaga ai lam rai nga ai. Dai hta sha n-ga, ndai saw shaga ai lam gaw aten galu magang anhte a matu ahkaw ahkang n law wa na re. Dai hta n-ga, ndai saw shaga ai lam hku nna, Karai Kasang gaw shi a tsawra myit hpe anhte hpe hkam sha shangun mayu nga ai. Chyum mungga daw lahkawng hta Karai Kasang anhte hpe tsawra ai lam hpe kamhpa myit kaba hte tsun da nga ai. Teng sha nga yang, ndai tsawra myit hpe hkam sha lai wa sai wa hku nna tsun nga ai. Anhte hte Hkristu a tsawra myit lapran hta n mai byin ai hpa mung n nga ai. Tsin-yam tsindam, zingri zingrat ai lam, gawng kya ai lam ni n rai. Kaning rai nme law, si hkrung si htan mung, asak hkrung ai lam mung, hpan da ai arai mung, anhte hte Karai Kasang a tsawra myit lapran hta galoi mung n mai byin ai hpe ngai kam nga nngai, nga nna Pawlu tsun da nga ai. Ndai lam yawng gaw Hkristu a tsawra myit hte anhte hpe garan ginhka lu na n re ai hpe Pawlu madi madun nga ai. Ndai lam ni hta na, langai mi mung Hkristu hte tengman ai kamsham ai masha shagu a lapran e nga ai tsawra myit hte jinghku hku ai hkuhkau lam hpe shayawm kau lu na n rai. Dai ni na kabu gara shiga hta Yesu gaw shi a amyu masha ni anhte hpe tsawra ai lam hpe tatut hta hkrang shapraw nna madun dan nga ai. Masha 5000 hpe lusha jaw sha ai lam gaw, Karai Kasang a sung htum ai, gam jaw gam ya ai lam hte anhte hpe tsawra ai tsawra myit kaba hpe madun dan nga ai. Ngam ai nga hte muk hte hpring nga ai katawng 12 gaw, Karai Kasang anhte hpe jaw ya ai kumhpa ni lui shang nga ai lam hpe madun dan nga ai. Shaman chyeju, shamai shatsai ai lam, n-gun atsam, nnan jaw ya ai kumhpa ni rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte ra kadawn ai lam hpe yu lajang, ai hta galoi mung n hkring sa nga ai. Yesu gaw shi hpe aja awa tam ai ni hpe galoi mung myit daw myit hten shangun na n rai. Dai ni na kabu gara shiga kaw na anhte hpa sharin la lu na kun? Langai, Yesu gaw anhte a tsinyam tsindam hkrum nga ai aten hta matsan dum nna myit tau ya ai. Anhte hkam sha ai hpe shi hkam sha nna, anhte hpe karum ya ai. Lahkawng, anhte shi hpang de sa wa ai shaloi, shi anhte hpe galoi mung n kabai kau ai. Masum, anhte hpe shim lum hkra galaw na matu, shi gaw n kaja ai lam yawng hpe awu asin di kau ya ai. Anhte a akyu a matu sha n mai byin ai lam ni hpe byin shangun ai. Mali ngu na hta, muk ni law htam wa ai lamik kumla gaw, chyoi pra ai hkum a laklai ai muk hpe tau hkrau tsun dan da ai kumla rai nna, anhte a hkrun lam hta ndai hpe madi shadaw ya nga ai. Karai Kasang a tsawra myit hpe tau hkrau tsun dan ai kumla mung rai nga ai. Karai Kasang a tsawra myit gaw anhte a prat hta shani shagu matut nna shamai sai ya nga ai. Anhte a muk ni hpe matut nna law htam shangun nna, matut nna shalan shabran ya nga ai. Myit dik shangun nga ai. Anhte a ntsa e shi a dawng hkawn gaw tsawra myit rai nga ai. Karai Kasang jaw ya ai shaloi law htam wa ai. Hpang jahtum, shanhte a muk hte nga ni hpe ap ya ai ma kaji ni gaw, Hkristu a lata hta tsawra myit a arung arai ni rai nga ma ai. Yesu gaw tsawra myit madun ai mauhpa amu hpe galaw na matu, dai arai ni hpe ra nga ai. Dai majaw, shanhte gaw dai mauhpa amu hta shang lawm nga ma ai. Dai ni mung, Yesu a lamik kumla hta anhte hpe shang lawm na matu saw shaga nga ai. Ndai bat hta nang ngai hpa hpe mahkawng da ai, shing n rai, tinang nan gram lajang na matu shakut nga ai hpe myit sumru yu ga. Kaga masha langai ngai hpe karum na matu, nang n-gun atsam n rawng ai, shing n rai, n hkum tsup ai ngu hkam la ai shara langai ngai hpe chye ginhka nga u. Na a muktawng manga hte nga lahkawng hpe Yesu hpang de ap ya nna, law htam wa hkra hpyi nem nga u. Na a makau grup yin ni hpe daw jau na matu shakut shaja nga u. Ya madun nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Laiza jau ginwang jeyang hta shanu nga ai Assumpta Maru Lumban gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Tsawra ai nu wa hpunau ni hpe e, tengman ai RVA de laika ka shakut ga ngu, kalang mi bai saw lajim yu nngai. Anhte jeyang hta shanu nga ai nu wa ni, RVA de laika ka ai ni n law ai, grai n-gun n lu ai, san gaw san nga ma ai, gara hku ka ai rai, buga ntau ngu hpa rai, mahkawn kumhpa ngu hpa rai, nga nna san ma ai, rai timung, n rau ai nga tsun ma ai. RVA nsen hpe gaw n hprai sha madat hkam la nga ai nga tsun dan ma ai. Aten ni hpe jaw nna, nang ngai anhte yawng laika jawm ka bang ga ngu tsun n-gun jaw mayu nngai. Bai ramma ni hpe tsun dan mayu ai. Anhte nang ngai yawng hpe tsawm htap hkra hpan da ya sai hpe anhte gaw dai hta grau tsawm hkra nga nna tsawm htap ai shan hpyi ni hpe maksang htu ai hpe ra sharawng rai htu ai. Myi man hta gara kaw pyi n ngam hkra htu shatsawm ai ni hpe mu ai. Asak naw kaji ai ten gaw sai shan hpring tsawm nna hpa n ra ai. Asak kaba wa jang, hpyi kyip wa jang, singnyeng sahkraw zawn n tsawm mat na re, ya htu da sai ni hpe gaw n tsun sai. Garai n htu shi ai ni mai byin yang gaw, maksang n htu ga ngu tsun n-gun jaw mayu nngai. Hkamja lam hta grai hkra machyi na re, machyi hkrum wa yang, hkamja lam jep joi yang, hpa gaw n mu asak hta ahtu hkra wa chye ai, anhte hpe hpan da sai tsawm htap ai lam hpe n shachyen kau ga, nga nna shana dat nga ai. Munggu jau ginwang Gawnsam Urawng Bangsak kaw nga nna, ya munggu lawk manga hta bai wa shanu nga ai Francisca Lahtaw Bawk Ja gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Anhte nkau mi rosary woi awn ai ten hta, wa sara byin a matu nga rosary daw kaw hpyi shalawm ya ai mung nga ai hpe mu lu ai. N chye ai mung rai na nhten, wa sara byin a matu gaw, Madu a akyu hpyi ga kalang, Ave Maria masum lang tsun ai hte shakawn kungdawn ga tsun ai, dai gaw wa sara byin a matu akyu hpyi ya ai re nga, anhte a sara kaba hkam leng tsun dan ai hpe bai gam garan dat lu ai hte, bai nna, rosary hti ai shaloi mung, nang rosary daw manga kalang ta n lu hti ai rai yang, rosary daw masum shing n rai, daw langai rai mai hti ai, anhte sara Zauring tsun ai kaw na chye lu ai rai yang, nkau mi gaw rosary akyu hpyi woi ai ten hta daw lahkawng sha woi tsun ai ni hpe mung naw mu mada lu ai. Sara tsun dan ai hta, daw lahkawng du hkra, shing n rai daw mali du hkra hpyi ai gaw n nga ai, hti mai ai gaw, daw langai, daw masum, daw manga, dai hku nna mai hti ai nga tsun dan ai hpe bai gam garan dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw shanu nga nna, ya Sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jangmaw Pawkja gaw, hkam la lu sai chyeju ni mahkra a matu, Karai Kasang Wa hpe chyeju dum nngai. Manang jan Monica Maran Adim karum ya ai majaw, kanau rai nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra hte mung, lu hkrum shaga, matut mahkai la lu sai majaw, grai kabu ai hte, manang jan Adim hpe mung chyeju dum ai lam shana dat lu ai hte, manang jan hkrum sha hkam sha nga ai machyi makaw ai ana ahkya yawng Wa Karai Kasang shaman chyeju hte mai sai hkam la lu ai chyeju hkam la lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya madun na, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Hpaula Kamhpang mahkawn dai, Wudang Masat ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Tsawbung Jau Ginwang San Luka sara ninghtawn hka shang kaw nga lai wa nna, ya Shili Jau Ginwang Nawng Lung kaw shanu nga ai Cecilia Hpaulu Bawksin kaw nna, Prang Kadung Jau Aseng Mahtang Mare kaw nga taw ai Wadim Luka Lazing Tang hte Nudim Paulina Gaw Lu Htu Ra shan nu wa ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, ya ten Wadim Luka Lazing Tang hte manang ni yawng mung, amyu hte mungdan shakut ai lam hta ngwipyaw hkam kaja ai hte shakut lu mu ga, mungdan lawan ngwipyaw simsa nna bai hkrum tsup lu ga ngu, myit dum let kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Munggu Jau Aseng Bangsak Mare kaw nga lai wa nna, ya lam amyu myu a majaw Mangshi kaw du nga ai Jan Teresa Dawshi Hkawn Nu kaw nna, myit dum nga ai Munggu Jau Aseng Gawn Sam Urawng Na, Hpung Magam Gun ni, Sara Dashi Gun, Sara Hkaw Sau, Sara Hkam Leng ni hte magam gun ni yawng hkap madat n-gun awai la lu mu ga matu, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse Jau Aseng Deng Lasai Manga kaw shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung Henan Jingju kaw du shanu nga ai Maria Yengmyaw kaw nna, myit dum nga ai lai wa sai ten ngai hte rau, Loi Dang Mare kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung Lungling kaw shanu nga ai Margaret Sung Lui, hkan nu wa ni galoi mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, galaw sai magam bungli ni yawng Karai Kasang a shaman chyeju hte galaw awng dang lu mu ga matu, ngai du nga shara kaw na myit dum let kyu hpyi shakram dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nbawk Jau Aseng Janmai Kawng hta shanu nga lai wa nna, ya ten Loi Je Lawk Manga hta shanu nga ai Monica Maran Adim kaw nna, myit dum nga ai Amoi Kumbau Doi Ling hte chyeju madu rai nga ai Nu Jangma kaw hpang yan saklu ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, kyu hpyi ya ai hte, kasha ni rai nga ai Lazum Lulu Awng, Ahkri Lahtaw Naw San, kashu alat rai nga ai Lahtaw Htoi San Ja, kasha Pita Lazum Gum San hte, kanam Nhkum Seng Ja Mai, kasha Lucia Lazum Roi Htoi, kasha Htawma Lazum La Htoi ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, hkawm sa ai hkrunlam shagu hta Madu hte rau ta gindun let, galoi rai tim myit ngwi simsa ai hte hkawm sa lu mu ga, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Monica Maran Adim hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai Wudang Masat ngu ai mahkawn hpe shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai. Kawa Kasha hta chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hte, Amen. nta, matsan n dum a ni? Nang Madu hpe tsawra yang, shi a lam hkan ya, ngwipyaw mungdan, nang chyen shang lu na, wudang matsat hpe hkam la u. Kawa Kasha chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hte, Amen. Kawa Kasha chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hte, Amen. Kawa Kasha chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hte, Amen. Matsan mayan Yesu, anhte shinggyim mara a majaw, wudang ntsa e jen woi si hkam hkrum, nang Yesu hpe tsaw yang, shi a hpang hkan u, shi a wudang hpai karum u. Mara n lu ai Yesu hpe, hpa rai zingri anu kayat ai, kadai a mara ta? Mara n nga ai Yesu hpe, wudang ntsa jen tawn da, matsan n dum a ni? Nang Madu hpe tsawra yang, shi a lam hkan ya, ngwipyaw mungdan, nang jen shang lu na, wudang matsat hpe hkam la u. Kawa Kasha chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hte, Amen. Kawa Kasha chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hte, Amen. E, ani seng wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkung nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi, mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu mi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng i ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngut nna, sadi maja ra ai sara ni hpe mung aning ni chye da ra ai lu. Le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai sara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkauna nam maling ni, majan nhpan byin ai sara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit shara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myit hprap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan, tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, waya sumri daw ni hte, myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hteng, kyem kaw bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingtawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra, shimlum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.